Que es un tema que se sigue al día de hoy cantando y recordando. Claro. Y Jorge Vuelta lo va a interpretar, en este caso, al revés. Cuando usted quiera, maestro. En este preciso instante estamos listos para estudiar. A ver. Porque lo más importante en esta vida es saber. Ok. Oh. ¿Y? Rajducja, rajducja, rajducja se naducja, no sapnok jochuronok, no sapnok, Trad ula somereket, set najdutse soli, lasvin wop mechele, et najdutse lese, et najdutse lese. ¡Fuerte el aplauso! ¡Impresionante! Impresionante, Jorge Vuelta. Pará. Vamos a ver el tape, Es el estudiante de verdad. Es el estudiante del ejemplo universal. Y los estudiantes te queremos saludar. Con pasión, con orgullo y con pasión. A estudiantes, a estudiar. A estudiar. ¡Ah, es espectacular! El estudiante por Jorge Vuelta al revés, que pasado justamente al revés, te queda una cosa impresionante, Pipo. Espectacular lo de Jorge Vuelta. Eso es maravilloso. Che, agradecer a Jorge que se lo preparó para hoy exclusiva. No había hecho el estudiante nunca hasta ahora, así que Muchas una versión gracias, inédita Jorge. del estudiante al revés. Sí. Perfecto. ¿Se viene el show de Pipo? Sí, arriba del levantemos así escenario? ya. ¿Esto es así? Sí. Ah, bueno, despejamos, claro, el fan club primero.